Ke a o dumedisa mobamedi wa tshebeletso ya lesedi letsatsing lena la pele la selemo ha re fumane lentswe la Modimo ho diprofobia kgaolo 18 temaneng ya 16. Mpho ya Modimo e mo etsetsa sebaka e mo atametsa pela ba baholo. Lena ke lentswe la Modimo se ka Modimo ka lehlonolofatsa hore tseo di labalabelang selemong sena di tle di phethahale. O tla lokela ho sebetsa ka thata ho fetola tsela eo o neng o etsa dintho ka yona selemong se fetileng. Bohle Modimo re file mpho e kgethileng, mme ke mpho ena eo selemong sena o lokelang hore o sebedise hore o etsetse sebaka moo ho neng o sena sebaka teng. E o atametse pela batho ba tla hodisa bophelo ba hao selemong sena, e seng ba tla bo senya le ho bo fedisa. Lentswe la Modimo ha le bui ka hore thuto e tla re etsetsa sebaka, empa le re mpho, hobane o ka nna wa ba le thuto empa e sa o sebeletse ka lebaka la dipelo tsa batho. Empa ha ile talenta kapa mpho eo tswetsweng ka yona, ba ka etsa tsohle ho ithibela hore e o etsetse sebaka, empa e tla fihla nako eo ka yona mpho eo Modimo a o fileng yona e o kenya moo sa kenweng, e o atametsang ho bao o neng o sa lebella hore o tla atamela ho bona. Ke hangata re kgothaletsa bana ba rona ho ithuta, hobane re nahana hore thuto ke senotlolo sa bophelo. Sena ha ke hanane le sona, empa ke dumela hore phoso eo re etsang ke ena hore re se nosetse le ho hlokomela mpho eo Modimo e fileng ngwana e mong le e mong. Pele nka etsa phoso ya hore ke mo ise dikolong tse phahameng, tseo tse ding tsa tsona di sa tsamaelaneng ho hang le mpho eo Modimo o e beileng ka hara ngwana enwa. O ka ba bohlale, empa ha o sa hlokomele mpho eo Modimo o fileng yona, bohlale bo ba hao ha bo bolele letho. O ka ba le tjhelete, empa ha o sa tsotelle le ho sebedisa mpho eo Modimo o fileng yona, tjhelete eo ha e bolele letho. Le ha batswadi ba hao ba ka ba le tjhelete ka jeno, ntumelle ho eleliswa hore ho ka etsahala hore tjhelete eo e atlehile le ho ba matsong a bona, hobane ba ile ba elellwa le ho sebedisa mpho eo Modimo o ba fileng yona. Mpho e tlisa tjhelete, ha se tjhelete e ka re rekela mpho kapa talenta. Selemong sena o tlo kopana le batho ba nang le tsebo ya tjhelete ka lebaka la thuto tseo ba di entseng sekolong, empa dumela ha ke re ha se bohle ba batho bana ba o tla ba fumana ba ena le tjhelete, empa ba tla dula ba o eletsa ka moo ka etsang tjhelete ka pele ka teng. Ho ka ba thata hona jwale ho elellwa ka moo mpho eo dutseng hodima yona e ka o etsetsang tjhelete ka teng. Lefatshe le ke la o suthela le ho o etsetsa sebaka, hobane fela o tswa lelapeng le ruileng, o rutehile kapa o tsebahala. Empa hang ha lefatshe le ka elellwa mpho e ka ho wena le ka moo o tsebang ho e sebedisa ka teng, e ba lefatshe selemong sena le tla o etsetsa sebaka le wena, le be le o atametse pela baholo. Empa tseo tla di fihlela ha o ka etsetsa Jesu sebaka ka hara bophelo ba hao, mme wa bula monyako wa pelo ya hao. Ke thapelo ya ka o seng hona hore o qale selemo sena o beile Jesu ka pele, mme batho ba tla tla ka morao. Hopola hore ya tla o phamisa le ho etsetsa sebaka ka hara bophelo bona ke Jesu Kriste fela. Ha re tlohelle hore re behe batho ka pele ho feta Jesu, qetellong e be bona ba re hulelang fatshe le ho re swabisa. E se ka Modimo o ka o hlonolofaletsa selemo sena o santsane o qala, wena le ba lelapa la hao. Amohela tlhonolofatso mohau wa morena Jesu Kriste. Lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a di ke di be le lona bohle. Amen.